Reviens ici, petit inutile. Mamouna, reviens ici. La voix de sa tante Bintou claquait dans l'air comme un fouet. Mamouna courait, pieds nus, le visage brûlant de larmes. Derrière elle, les insultes continuaient de pleuvoir. Mais une phrase, plus terrible que les autres, semblait venir de partout, comme si la nuit elle-même l'accusait. « Tu as menti! Tu as dit que c'était un accident! Dis-leur! Dis-leur ce que tu as fait! » Mamouna ne s'arrêta que lorsqu'elle atteignit la rivière. Elle tomba à genoux, au bord de l'eau, serrant un petit pot en terre cuite contre sa poitrine, comme la dernière chose solide en ce monde. « Maman, » pleura-t-elle, la voix brisée, « pourquoi m'as-tu laissée seule ?» Ses larmes tombèrent dans l'eau, une à une. La rivière, d'abord silencieuse, se mit à gronder. Un son lent, profond, monta des entrailles du fleuve. L'eau se mit à tourner, à se soulever doucement. Un visage se dessina dans le courant, puis des épaules de lumière, et enfin une silhouette complète, tissée d'eau et de brume. Devant Mamouna se tenait une femme calme, radieuse, irréelle, et pourtant si familière. « Mamouna, mon enfant !» dit la femme. Mamouna leva la tête, les yeux noyés. « Maman ?» La silhouette sourit tristement. « Oui, mon enfant, je suis là. Et si vous voulez comprendre comment nous en sommes arrivés là, écoutez. Je vais vous raconter l'histoire d'une mère aimante, trahie par sa propre sœur, et d'une fille de 19 ans brisée par l'absence. Mamouna avait 19 ans, mais elle n'avait jamais connu la paix depuis la mort de sa mère, Rivana, au bord de ce même fleuve, des années plus tôt. Depuis cette nuit, sa vie était contrôlée par une seule personne, Bintou, la sœur de sa mère. Bintou la réveillait avant l'aube et la faisait travailler jusqu'à l'épuisement. « Tu es bonne à rien, comme ta mère », lui lançait-elle. Le matin, sa voix transperçait LER. « Si je compte jusqu'à 5 et que tu es encore allongé, tu sais ce qui va se passer. » Personne ne savait vraiment comment Rivana était morte. La seule histoire connue était celle de Bintou. Une nuit sombre, Rivana était sortie avec sa sœur et n'était jamais revenue. Le fleuve l'avait avalée. Bintou avait couru au village, tremblante, criant « J'ai essayé de la sauver, mais la rivière était trop forte, je n'ai pas pu la retenir. » Dès cette nuit-là, Mamouna perdit sa mère. Les villageois disaient entendre les pleurs d'une femme dans lait au noir après le coucher du soleil. Mais pour Mamouna, cette rivière restait l'endroit le plus proche du cœur de sa mère, le seul endroit où elle pouvait encore respirer. Peu après, selon la tradition, le père de Mamouna épousa Bintou. Mamouna crut un instant que le souvenir de sa mère vivrait à travers sa sœur. Elle se trompait lourdement. Les villageois disaient « Bintou S. occupe de la fille de sa sœur comme de sa propre fille. » Mais Mamouna connaissait la vérité. La bonté ne laisse pas de cicatrices sur le corps ni dans l'âme. Son père voyait les bleus, la peur dans ses yeux, mais il ne disait rien. Au lieu de la protéger, il buvait. L'alcool était devenu son refuge, et dans son silence, Mamouna souffrait seule. Sa vie était celle d'une servante. Elle cuisinait, lavait le linge, jusqu'à s'abîmer les doigts, allait chercher l'eau sans cesse. Si un travail était mal fait, c'était la punition. Si quelque chose se cassait, les insultes. Chaque soir, elle s'allongeait sur sa natte, le corps meurtri. Quand la douleur devenait insupportable, elle disait « Tante, permets-moi d'aller chercher de l'eau. » Et Bintou répondait tranchante « Oui, va te rendre utile. » Alors Mamouna marchait jusqu'à la rivière et parlait à l'eau, comme si elle était vivante. « Maman, aujourd'hui j'ai failli tomber avec le bois. Personne ne m'a demandé si j'étais blessée. Même papa ne fait que boire. Tu lui manques aussi. » Parfois, elle murmurait, tremblante, « J'aurais mieux fait de mourir avec toi cette nuit-là. Au moins, la douleur s'arrêterait. » Une brise légère passait parfois, comme une caresse. Ce qu'elle ignorait, c'est que sa mère la voyait. À chaque visite, chaque larme brisait un peu plus le cœur de Rivana. Plus Mamouna grandissait et devenait belle, plus la haine de Bintou s'intensifiait. Un matin, alors que Mamouna tremblait de faim, une assiette glissa de ses doigts et se brisa. « Qu'est-ce que c'était » hurla Bintou. « Pardon, tante, c'était un accident. » Bintou entra, les yeux brûlants. « Un accident ! Tout comme tout le monde croit que la mort de ta mère était un accident. »
Elle s'arrêta brusquement. Mamouna leva les yeux, choquée. « Que veux-tu dire? La mort de ma mère n'était pas un accident ?» Bintou explosa. « Tais-toi !» et la frappa. Alors que Mamouna était à terre, Bintou cria « Tu veux tout détruire ici, comme ta mère a essayé de ruiner ma vie si je n'avais pas agi vite ?» À cet instant, quelque chose se brisa en Mamouna. Elle se leva et courut. « Oui, cours, ne reviens surtout pas !» cria Bintou. Mamouna ne s'arrêta qu'au fleuve, pleurant à fendre l'âme. « Maman, je n'en peux plus. Aide-moi, je t'en prie. » Soudain, l'eau monta. Une lumière faible scintilla, et lentement, la silhouette de sa mère apparut. C'était Rivana. « Mamouna, ma douce enfant. »« Maman, » chuchota Mamouna. « Oui, c'est moi. Je n'ai jamais quitté. J'ai vu chacune de tes larmes. Écoute-moi, fais attention à ta tante. Sois forte. Le moment viendra et la vérité se révélera. » Mamouna raconta tout. Pour la première fois depuis des années, un petit rire fragile, mais vrai, lui échappa. Avant de partir, Rivana lui dit « Rentre maintenant. Tu n'es plus seule. Viens ici quand ton cœur sera trop lourd. Appelle-moi, et je viendrai. » Mamouna rentra, le cœur léger, mais Bintou l'attendait. « Où étais-tu » demanda-t-elle tendue. « Je suis allée à la rivière. J'ai vu ma mère. Elle m'est apparue. » Bintou fut paralysée de peur. Cette nuit-là, les souvenirs de la rivière, de la nuit, de la poussée, l'empêchèrent de dormir. Le lendemain, elle vit Mamouna fredonner en balayant. La peur de Bintou grandit. Un soir, elle décida de suivre Mamouna. Cachée derrière les buissons, Bintou regarda Mamouna s'agenouiller au bord de l'eau. « Maman, je suis là !» L'atmosphère changea. Le vent devint glacial, la rivière s'assombrit et monta, violente. Une silhouette immense surgit. La voix de Rivana déchira l'air comme le tonnerre. « Bintou! Bintou !» Bintou hurla. L'écho traversa la forêt jusqu'au village. Des torches apparurent. Les villageois et le père de Mamouna accoururent. Ils entendirent la voix du fleuve. « Tu as menti! Tu as dit que c'était un accident! Dis-leur ce que tu as fait !» Sous les regards de tous, Bintou s'effondra. « Je ne l'ai pas fait exprès, » sanglota-t-elle. J'étais jalouse. Elle avait tout, un mari, un enfant, et moi rien. Ce soir-là, je l'ai emmenée au fleuve, et je l'ai repoussée. Le père de Mamouna chancela. La vérité venait de remonter à la surface. Alors l'eau brilla d'une lueur douce. Rivana sortit du fleuve, libérée. Mamouna courut vers elle. Mère et fille s'étreignirent, pleurant toutes les années de douleur. « Mon enfant, » murmura Rivana, « tu es libre. » Puis, elle se tourna vers Bintou. « Je te pardonne, mais tu marcheras sans relâche. Maintenant, va. » Bintou se releva et s'éloigna, condamnée à une errance sans fin. Rivana revint vers Mamouna. « Mon esprit est libre, mais je serai toujours avec toi. Derrière la hutte, près du manguier, j'ai laissé quelque chose. Déterre-le. » Un dernier baiser, et Rivana retourna dans la rivière. Plus tard, le père de Mamouna, la voix brisée, lui demanda pardon. « Je te pardonne, papa. » Ils pleurèrent ensemble les années perdues. Près du manguier, Mamouna déterra un pot scellé. À l'intérieur, des pièces, des perles, des bijoux. Le dernier cadeau d'une mère. C'étaient des larmes de renaissance. On dit que Bintou marche encore. Mamouna, elle, continue d'aller au fleuve. L'eau ne parle plus, mais elle sent sa mère dans la brise. Elle s'assoit et murmure « Maman, je vais bien maintenant ». Et le fleuve continue de couler, comme un cœur qui a enfin cessé de saigner. La jalousie, quand on la nourrit en secret, devient une arme. Le silence face au mal est une autre forme de cruauté. Et la vérité, même noyée, finit toujours par remonter. Car l'amour d'une mère, lui, ne meurt jamais. Merci d'avoir regardé. N'oubliez pas de vous abonner pour plus d'histoires.